tanyoe. Dan trok tanyoe, trok tanyoe nyang ka lheueh meukawen, nyan cit takarat, makon hana meu. Ha. Kan gurée. Maka ijolah. Nyoe bapak-bapak lôn tuan ban bandum, ingat bapak. Nyoe ada abang lôn tuan ban bandum, kakak ibu. Jangan kalian mementingkan pekerjaan untuk mencari rezeki menghidupkan anak-anak kalian. Tinggal ibadah kalian kepada Allah. Tinggai kewajiban awak nyoe bak Tuhan. Sampai-sampai tanyoe han taseumayang. Tinggai puasa. Majelis taklim han tajak. Nyang beutôi jih, nyang sebenarnya, nyoe keu nyoe singoh nyang tukang bantu dan tukang kalon tanyoe ketika sampai di alam barzakh. Aneuk nyang taelu-elukan sekarang, aneuk nyang kita bangga-banggakan sekarang, aneuk nyang taintat bak kuliah bak pesantren sekarang, aneuk nyang tapeurayeuk jinoe, gohlom teuntée menjadi bantuan kita ketika sampai kita ke alam barzakh nantinya. Gohlom teuntée aneuk nyoe teuingat keu tanyoe, bang, lagée tanyoe teuingat keu aneuk kakak. Maka jangan sampai kalian tinggalkan ibadah kalian demi untuk aneuk tanyoe beuseunang, aneuk tanyoe beumangat. Ingat ya, sebab nyang óh nyang keu nyan seumayang tanyoe. Nyang óh singoh lam barzakh, di alam barzakh nyang tukang peungon tanyoe, puasa tanyoe, majelis taklim tanyoe. Datang kita ke masjid, majelis taklim dah hék-hék biôk jak. Duek bak sagoe inan. Teugantung ungku inan teungeut, nyang bék mé bantai. Teupeungaruh goe. Nyoe keu nyoe, sijeuem tajak majelis taklim ibu dalam 24 jeuem. Nyoe keu nyoe watée nyang óh ata tanyoe nyang geutuléh lé Allah Taala sebagai catatan amal baik bagi kita. Nyan. Nyoe na majelis taklim jak. Bék sampai majelis taklim dan mupakat peugah. Maté keudroe. Teungku beuo seumeubeuet. Lé neuk. Kita beusalah, ya, kena teungku belum mangan lé neuk. Kita beusalah, ya, kena. Bermula ini tu bab salat. Wallahu a'lam, gitu. Wo tanyoe. Seumayang cit ka na. Makanya abang-abang dan ban-bandum yang dimuliakan oleh Allah, bang, ya. Adak teukeudi nyoe malam Selasa umpama tanyoe na majelis taklim atau malam Jumaat na majelis taklim. Nyan uroe Kamis nyan dak jeuet beuawai biôk tawoe. Cobalah batin kita, kita persiapkan untuk datang. Bék-bék tajak nyoe karena hana mangat. Tapeusiap ju, "Ya Allah, nyoe untuk malam Jumaat, lôn ingin menuntut ileumèe Droeneuh, ya Allah. Lôn ingin jak menuntut ileumèe Droeneuh bak gurèe, untuk bak masjid atau bak balè, ya Allah. Mudah-mudahan ngon nyan agak lapang desya lôn peutanggong singoh di akhirat." Beuna niet, sebab meunyoe hana niet tajak, walaupun tanyoe na di rumoh, tetap han akan tajak. Tapeutimang aneuk, aneuk nyoe gohlom teuntèe bermanfaat bagi tanyoe. Nyoe payah taingat tanyoe deh. Tanyoe nyoe gohlom teuntèe jeuet keu bantuan ureueng chik tanyoe. Maka, nyoe adék-adék lôn tuan sigohlom meukawen deh adak jeuet. Kalau bisa, beuna kerja pekerjaan tetap kalian. Na pekerjaan saboh-saboh bidang yang di mana kalian bisa pada pekerjaan itu. Apapun boleh. Wak sumen jeuet. Hana musti jih. Jak ceumeucah jeuet, carông meudodos jeuet. Oh tanyoe teuga tukang peuék-peuék boh sawét lam moto jeuet. Oh tanyoe na umpama jih moto saboh ngon muat-muat boh sawét, itu baik. Persiapkan diri kalian, sebab meunyoe tanyoe ka tabina rumoh tangga deh, nyoe han saban lé watèe tanyoe mantong muda. Hana rukok bisa tateun. Deuk bisa tateun. Jak bak khanduri cit hana tajak, tapi di ketika tanyoe ka jeuet keu kepala keluarga, kita seorang suami, jih peurumoh dan aneuk tanyoe nyang hana bisa takheun hana. Ya nyan, persiapkan. Dah ya, jadi ka aneuk muda nyoe bunoe dididik oleh orang tuanya, nyoe neuk, yah yue minah awak kah inan, yah jok saboh rumoh agar kalian bisa hidup mandiri untuk memperjuangkan keluarga kalian di masa yang akan datang. Ureueng inong watèe nyan dara barô teungku linto angguk-angguk dong, nyoe ka lagèe nyan yah kheun, oh keu, kheun bak linto, kheun bak dara barô, bak kah meunurot kah paki deh. Hana masalah bang, kheun nyan. Lôn jeuet cit, nyoe ka oh lagèe nyan. Jadi kiban cara tapeugah bak yah, meunyoe bak yah bang jeuet lôn peugah. Akhirnya malam besok, malam yang diserahkan kunci, malam itu diserahkan surat tanahnya, kemudian setelah itu ibu bapak dan ban bandum malam besoknya, awak nyoe dua duek ngon ureueng chik ureueng inong. Nan jeuet bak kursi. Kheun lé dara barô watée nyan, "Ayah, ma, malam baroe na geuyue kamoe keudeh lé ayah ngon mak ideh. Keumudian kamoe na geuhadiahkan lé ayah ngon mak ideh rumoh saboh. Nyoe istilah tanyoe inoe di Alu Bili. Di Alu Bili ideh geujok rumoh saboh. Mangka geukheun lé ayah meunoe mak, nyoe payah mak ingat ilée, payah mak teupeue ngon ayah. Kon makna ka geujok rumoh yue minah kamoe dari rumoh mak nyoe meutuwah. Kon makna kamoe hanjeuet leubeh kureueng ngon mak ngon ayah. Kon makna jih hanjeuet mak pajoh breuh nyang dimita lé lakoe lôn. Tapi peue cit tujuan ayah ideh geujok rumoh lagée nyoe supaya kamoe bisa hidup mandiri di masa yang akan datang." Bak watée nyan meunan peunjelasan nyoe geudeungoe watée nyan lé mak ureuëng inong, lé mak inong ngon ayah inong, seungab siat. Barô sibuleuen neuh ka tinggai kama kah neuh. Kon lagée nyan mak, ka na kama laén ideh. Mak meunyoe teuingat-ingat mak keu kah peue mak kalon, mak kamoe trôn inoe hana kamoe mé sapeue. Teumpat éh bak keuinan. Man sigoe-goe mak keuneuk ngon ayah éh laju. Nyoe nyan. Nyoe kon biasa tanyoe kadang-kadang tanyoe tuan nyoe kon gri taéh inan. Kadang-kadang lé tapeukawen aneuk tanyoe nyan lakoe aneuk tanyoe awak Banda Aceh, cok aneuk tanyoe mé keudeh teumpat éh tinggai. Éh tanyoe kalon-kalon keu dari luwa. Bék lagée nyan lé teungoh. Pakiban cit teungku buka kama éh ju inan. Pajam cit lam taéh. Dak takheun dak bak aneuk tanyoe ibi cit éh. Ibi nya. Hana mungkin meunyoe ikalon lé aneuk tanyoe éh inan mak beudôh mak bék mak éh hana mungkin. Kureueng aja aneuk ah. Pajan cit lam taéh teumpat déh mangat lagée nyan jameun cit hana. Supreme band ah. Di kota Palembang paket-paket ruang-ruang tanyoe. Éh ju inan. Ini jaga dong beugét-gét bék roro Iranuk inan. Nyan dong jaga beugét. Éh ji lagée nyan ji. Gri lôn teungku, gri lôn teungku, gri lôn éh nan teungku. Apa gri? Na keuhanoe dah éh. Ateueh Supreme bed, double bed. Éh ju inan tarék ju jai limbot pakai ayah hai keunoe éh. Pajan cit lom. Nyang ubah pucôk ureueng peuduek beujiôh biôh. Lagée nyan jih éh ju. Dak tapeugah dak bak aneuk tanyoe ibi. Betapa perjuangan kita membuat tempat tidur anak kita éh rela taéh tanyoe di ateueh haleue supaya aneuk tanyoe mangat teungeut kakak. Man sigoe-goe teumpat éh aneuk nyang ditinggai hana taéh tanyoe. Bék biwoe lé jeuet na. Le tak rameune. Nyoe adék-adék lôn tuan lôn bandum. Apabila na teumpat éh tanyoe kadang goe geuéh mak tanyoe bah inan ni. Mita teumpat éh laén nyoe. Macam cit tapeuseunang ateueh ureueng chik di sigoe-goe. Nyan na lamari solek inan mucolek geutanyoe inan. Hana keumah biôh. Nyan jih. Agak ju. Jadi nyoe awak nyoe minah, peue cit awak nyoe mé, kamoe mé modal kamoe mak. Kamoe nyoe kon rencana keuneuk meurunoe mudé. Teukeudi kamoe bisa berhasil singoh mak, alhamdulillah. Dua ilahan. Napa cit ka saboh-saboh teuh bak geumeumita bacut untuk peurayeuk tanyoe. Dan trok tanyoe, trok tanyoe nyang ka lheueh meukawen, nyan cit takarat, makon hana mu. Kalian seorang istri, jangan lebih keras dibandingkan suara kami seorang suami. Beuleumoh bicara marit, awak nyoe inong, tabiat perempuan lembut. Nyoe su lagèe su geulanteue. Beh, marit ngon lakoe slow bacut. Kecuali, lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah bang. Kecuali lakoe tanyoe agak brat geulinyueng di oh. Nyan pake nama video. Ayah hai. Ha. Jak sundak u siat dua boh. Awak ngu-u ka tu. Ha, nyoe jeuet beuék volume tu. U dua boh sundak. Akhirnya. Dah. Nyang keudua, mangat até awak nyoe kamoe kalon awak nyoe kan. Pakriban cara Teungku peumangat até awak nyoe kalon kamoe Teungku? Kamoe lakoe seunang até, lagèe nyoe mangat seunang até lakoe kalon tanyoe. Awak nyoe kakak ibu-ibu. Oh meukeumah ibu. Bu, ibu dak, ibu, ibu. Bèk ijo. Bio. Nah, coba kita salah kaprahnya kita nyoe keu inoe. Tajak bak acara peresmian gob, tapeugot beudak lagak-lagak tanyoe. Tajak kumu, tajak bak acara-acara syedara tanyoe lagak-lagak tanyoe. Keumudian lheueh nyan tajak bak acara lagèe nyoe, awak nyoe boh beudak, awak nyoe lagak-lagak, awak nyoe duit. Keumudian cak jak ho laén jak bak keudè lagak. Di rumoh, sementara bedak yang kalian pakai, kecantikan yang ada pada diri kalian, yang hak kalian nampakkan kepada suami kalian sendiri, bukan kepada kami yang bukan suami kalian. Peue Pak Ji, meunyoe di luwa lagak, di rumoh lagèe nini pelek. Keunong até. Nyang peugah keu bak gob eunteuk bang lah, lé pakon hana ék iduek di rumoh. Maka ék iduek. Meukeukeupeue. Oh, lagak tu. Dan tanyoe bang lagèe nyan jih. Meunyoe keuneuk inong beulagak, beudak bloe. Bèk modal babah dong. Maté lagèe nyoe, nyoe ban dua keunong malam nyoe. Poh kata. Gini, beudak bloe. Peue-peue lé jôk. Hana péng tunggu. Jangan tuntut kecantikan pada suami, pada istri kita. Tanyoe kakak lagèe nyan cit. Talakèe beudak abée nyang meuhai-meuhai, takalon keuadaan lakoe tanyoe. Ukuran nyoe seupôt ka balieng bak ijong raja nyan, na teukalak lé beudak. Lakèe beudak-beudak pambu saboh. Ipôt-ipôt beudak pambu ilèe, taga ijo laju. Itanyoe lagèe nyoe, bang. Dalam membina satu mahligai rumah tangga bahagia, keuneuk aman, saling menghargai antara suami dan istri. Meunyoe hana, hana peulumpo. Keunan lagi, tanyoe inong tugaih nyoe kalon keuadaan lakoe nyoe gaji padit. Tanyoe inong, tanyoe lakoe kalon inong, entah hai inong tanyoe di rumoh. Lagèe nyan jih, bang. Meunyoe tasewa pembantu lagèe inong tanyoe keureuja, bang, 12 juta sibuleuen hai tem. Trok barô manok keumarom jak pina. Hai tem. Tapi inong tanyoe ujoe kalon. Ujoe kalon inong tanyoe. 10 manyam. Hi umu udép inai dia. Nyang ka tacok malam meuhah tadi. Trok jinoe gohlom tapulang lom. Ateueh nan mutang, singoh tapike. Kamoe cuco hareuem. Hana lé geutanyoe. Nyoe rata-rata ibu-ibu malam nyoe jilamé awak nyoe ka habéh. Kenapa, kenapa, kenapa? Kenapa, kenapa, kenapa? Ka lheueh, ka lheueh geubayeue lakoe nyoe jilamé nyoe. Uma, Laju putôn-putôn lampu, tembak lampu moto, meutapih-tapih syedara tanyoe bak binéh rot. Bèk lé lagèe nyoe. Itanyoe meunyoe lam moto meuyum rumoh honda, boh yum. Teukeudi umpama jih kadang syedara tanyoe dari keue tanyoe, lampu manyang honda, tadem sigoe, hana iputron, beuyakin ju lam até, oh, berarti cit nyan lampu muyueb jih. Geuh nyan jih, sabab le honda jinoe nyang lampu muyueb manyang, lampu manyang ateueh bak-u. Le na. Peulom Supra-Supra X ah. Nyang raya mata lampu ah. Nyan cit lagèe nyoe nyoe lam moto. Walaupun tanyoe silau watèe nyan bang keunong lampu honda syedara tanyoe, tapi tak sebanding bila tatembak ngon lampu moto silau saudara kita ketika itu. Peumuphom tanyoe inan. Maka lagèe nyoe keuh, sabab tanyoe peureulèe keu rumoh honda, oh bang. Ulôn tanyoe nyang pakèk moto peureulèe keu rumoh honda di ketika musibah saboh-saboh moto. Watèe musibah nyan, nyang tukang tulông watèe nyan, ureueng meumoto peue ureueng meuhonda? Ureueng meuhonda. Geuh nyan jih. Kemudian tanyoe teurasa leubeh kaya tanyoe. Hana kaya tanyoe bang oi. Adapun oh kaya tanyoe, peureulèe tanyoe keu ureueng gasien. Nyoe di gampông Padang Geulimau. Nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, hom. Bak kaleue that goe lé nyoe kadang, nyoe kalau kupeugah, kalau lôn peugah bak gurèe tanyoe Teungku Daniel nyoe, nyoe kadang keuneulheueh malam nyoe inoe. Kadang. Tanyoe kaya. Peureulèe tanyoe keu ureueng gasien. Nyoe lôn peugah, toh peureulèe keu ureueng gasien. Watèe na ureueng meuninggai, nyang kueh kubu ureueng kaya peue ureueng gasien? Ureueng gasien. Nyang tukang gulam keu honda nyoe tau. Ureueng gasien. Meunyoe ureueng kaya tukang gulam, meunyoe ureueng kaya tukang hak ék lé. Kuto bajèe. Maka satu sisi kita butuh kepada orang miskin. Dan tanyoe gasien bèk sombong mangon gasien. Bèk lé tapeugah mak, maté ka teungoh lôn kueh kubu, maté ka teungoh lôn kueh kubu. Ai tangkura ai. Bèk cit rasa leubeh tanyoe. Ha, yang kaya menyayangi yang miskin, yang miskin tahu diri. Nyoe jih nyang mangat udeb. Ha, geuh nyan lé jih. Dah ya. Ha, nyoe sifeuet sombong. Sombong sifeuet até. Kemudian yang kedua sifeuet bui tu. Bui nyoe dengki, iri dan khianat. Gob bloe moto jih deumam. Gob bloe umong luwah biôk, ijih maté jok tuuem di rumoh. Ka keulewat Honda moto dian le raja intat Honda u rumoh. Syedara ikalon keu dari jiôh. Ha, nyang pasti kredit, ha, kredit, ha. Peue tajak boh atô ata goe. Boh dikredit, boh dipeue urusan goe. Bèk sakét até tanyoe. Tanyoe makai meunyoe na lewat umpama jih Honda saboh mangat meuteumé pahala tanyoe walaupun hana meuteumé Honda. Lewat moto dian le intat Honda rumoh syedara tanyoe deuh takalon. Alhamdulillah ya Allah, ka neupeumudah raseuki awaknyan. Lagèe nyan jih, teukeudi singoh meurumpok-rumpok bak jalan, teuiwoe ngon Honda, teukeudi lôn jak ngon tapak koi peuék keu lôn. Alhamdulillah, apa ka? Kadang-kadang tanyoe takheun jih alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyan latih laén. Na utang bak tanyoe kadang sijuta. Honda baru na utang beuhareuem item bayi. Meugeundan tu buet. Bèk lagèe nyoe, deh. Ha, keu nyan. Dengki, iri, khianat. Cuba kalon bui. Pat jeuet tapula ubi, oi tungke? Boh u tapula. Dipuli. Nyan tapi hana jipajoh. Khianat. Dan bila seandainya seseorang mulai khianat, meu'en peuseuk-peuseuk pageue, meu'en peuseuk-peuseuk ateueng, ketika meu'en peuseuk-peuseuk ateueng dan peuseuk-peuseuk pageue, sadarilah ketika itu dia sedang memunculkan sifat kebabiannya. Ban takalon peuseuk pageue dek poya. Hai, poya jiôh dah poya peuseuk poya. Nyambui poya. Bèk lagèe nyoe. Itak nyoe barang han dipèh ngon jineurok. Ngerti dong. Ai ka poya puteubiet teuma poya. Nyan tu. Busuk dada nyoe. Han gasien tanyoe ngon simeter tanoh abang. Dan ingat tanyoe nyang biasa peuseuk tanoh. Han kaya tanyoe ngon simeter tanoh ha. Anco teungoh tuboh tanyoe dikubet di tanoh, ha, karat, karat. Geuh nyan. Dah. Kemudian nyang keulhèe syaitaniah, syaitaniah nyoe peue? Sulet. Sebab orang yang pertama, makhluk Allah yang pertama berbohong dan sumpah dusta adalah iblis laknatillah alaih. Watèe peugah bak Nabi Adam watèe nyan, "Adam, na katukon Adam pakon Allah hana geubi pajoh boh khuldi?" Hana. Karena Allah tidak ingin engkau kekal di surga ini. Sebab makna khuldi itu kekal. Barang siapa yang memakan buah khuldi, maka ketika itu dia akan kekal di surga ini. Allah hana ingin gata kekal, Adam. Makanya Allah tak membiarkan dan tak mengizinkan engkau untuk memakan buah khuldi itu sendiri. Kheun Nabi Adam, "Aneuk kupatih." Kalau bahasa tanyoe bak budok lôn. Mandek bahasa Iblih watèe nyan, "Demi Allah, Adam," sumpah di atas sumpah. Meusumpah ngon nan Allah. "Demi Allah, Adam, lôn uroe nyoe peunasihat nyang baik untuk gata." Maka geupajoh keu watèe nyan phon ilèe lheueh meusumpah nyoe, Siti Hawa yakin. Geupajoh keu watèe nyan Siti Hawa boh khuldi nyan. Maka orang yang pertama memakan buah khuldi itu bukan Nabi Adam, tapi Siti Hawa. Kheun Siti Hawa kadang, "Oh, Bang Dama." Kheun Nabi Adam ka seungab kah ilèe. Teungoh marit-marit Iblih ngon Nabi Adam, Hawa ketika itu memetik buah khuldi, langsung memakannya, yaitu menelan daripada buah khuldi. Langsung lam pruet na Siti Hawa watèe nyan jeuet keu, kalau bahasa tanyoe, darah haid. Maka inong na haid, nyoe keu meu'ah boh ka kuto bi ulôn marit. Haid itu dasarnya daripada buah berdosa, yaitu buah khuldi. Maka jih ureueng inong di ketika haid, di ketika haid itu kafarah tebusan dosa bagi dia. Ureueng inong nyang bisa kheun watèe dalam masa haid jih, beungoh sigoe, seupôt sigoe, peue ikheun? "Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin." Meunyoe iteumeung kheun lé sidroe ureueng inong nyang teungoh halangan, beungoh sigoe, seupôt sigoe, Geupeuluroh desya ureuëng inong nyoe oleh Allah sebagaimana luroh ôn kayée nyang ka maté. Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzam. Carong. Ha, nyoe ulang sigoe teuk. Nyoe amalan tu awak nyoe. Nyoe kheun ramé-ramé. Bismillahirrahmanirrahim. Agam bék lé. Tanyoe hana nyan. Tapi hana peue, kadang hana ijak bak rumoh tanyoe, jeuet cit tapai. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga teuk. Alhamdulillahi ala kulli halin. Paki dah. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga teuk. Nyoe tiga teuk, oh, bék awak nyoe kheun. Tiga teuk lom peurunoe awak nyoe. Bék nanti watée halangan, "Astaghfirullah, alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah ala kulli dzambin." Tiga teuk, "Astaghfirullah ala kulli halin." Tiga teuk. Nyoe tiga teuk, oh, hana payah awak nyoe kheun. Nyoe lom peurunoe awak nyoe. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Ha, nyoe amalan bagi awak nyoe, ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan ban bandum nyang di ketika kita halangan. Dah, pajoh boh kuldi dari Siti Hawa, teusut mahkota Siti Hawa, teusut pakaian Siti Hawa, teusut ban bandum peue nyang na bak Siti Hawa, barang-barang syurga. Ketika ini turun malaikat Jibril, "Hawa, gata ka meudesya Hawa, jinoe Hawa, teubiet gata dari dalam syurga nyoe." Inoe kheueh watée nyoe Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. "Bang Dam," basa tanyoe. "Nyoe lôn teukeudi teubiet lam syeuruga, Bang, tan matu donya, Bang, Bang, dalam syeuruga, teukeudi kap lé pacat, soe keukalon lôn. Teukeudi singoh kadang, kadang singoh lôn tidroe-droe lôn ideh, soe keu ngon lôn marit kadang, Bang." Watée nyoe keuh leumoh Nabi Adam karena sayang kepada Siti Hawa, karena lemah lembutnya Siti Hawa, karena terasa sayang bak Siti Hawa. Ketika ini Nabi Adam memakan buah khuldi, dan ketika inilah bandua trôn keunoe u bumoe. Dari sinoe kheueh mulai kamoe agam nyoe, ibu bapak. Kon takot tanyoe keu kamoe inong kamoe. Peue cit? Sayang kamoe keu awak nyoe. Makai, tabiat kamoe agam biasa jih, meunyoe leumoh awak nyoe inong, teuleak kamoe agam. Tapi meunyoe kreueh awak nyoe inong, payah piléh gigoe. Nyan dong kunci kamoe agam. Nabi Adam pakon teubiet dari dalam syeuruga? Karena didorong rasa sayang kepada Siti Hawa. Hana yum mangat syeuruga karena sayang keu Siti Hawa. Lagée nyoe keu kamoe agam, hana yum hareuta bak kamoe, nyang penting awak nyoe nyan lemah lembut. Woe keureuja kamoe awak nyoe mantong mangat i muka takalon, bék jumut lagée babah baneng. Kadang-kadang kamoe woe keureuja, oh he, kiem awak nyoe dong ka jeuet kamoe. Sabab na padit uroe nyang ka u likot, pernah lôn jak pidato u Krueng Batée, rumoh sikula beungoh lôn jak watée nyan, lôn seutôt saboh moto keri lé moto inoe lé moto ipa. Teutuléh bak likot moto keri nyan peue? Perasaan seorang suami ketika itu. Trép lôn seutôt dua pai nyan. Tuléh nyan lagée nyoe, leubeh kureueng. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Tapi senyumanmu ketika kupulang itu yang kubutuhkan. Oh, dabeurah nyoe até. Tapi ini kenyataan, oh, realita. Puléh hai kamoe, meunyoe awak nyoe, tiga goma. Cobalah ujong nyan hana pati. Dah lah ya. Orang yang pertama berbohong ketika itu makhluk Allah pertama berbohong, yaitu iblis. Maka sifat ureuëng nyang sulet, ha, nyoe sifat iblis sedang dimunculkan ketika itu, sifat syaitaniah. Maka tanyoe bék sulet-sulet. Meunyoe keu lé ureuëng tuha tanyoe, sulet tacok keu pangkai, kanjai teuntée cok keu laba. Lagée nyan jih, Bapak. Tapi lam agama tanyoe, Bang, Ibu, na lhée boh sulet nyang dibenarkan. Kon meudesya, bahkan meuteumeung pahala meunyoe tameusulet ngon lhèe boh sulet nyoe. Kon sulet Nabi, Nabi hana sulet. Sabab na cit sebagian tanyoe peugah peue? Nyoe sulet gèt, nyoe sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Na nyang jitudoh Nabi sulet. Kalau tayakin Nabi sulet watèe nyan, murtad tanyoe watèe nyan. Beuingat saban. Ma Nabi pernah jitanyong lé ureueng, meunan jiplueng ureueng jitileb lé ureueng laén. Keumudian jitanyong bak Nabi watèe nyan. Jitanyong peugah lé Nabi tanyoe, "Seulama lôn dong inoe pat hana deuh lôn kalon." Nyan sulet peue jujur? Dong inoe Nabi, geudong inoe, lewat ureueng plueng. Keumudian deuh ureueng tileb geuminah keunoe. Tanyong lé ureueng nyan, "Ya Rasul, Muhammad, adakah kamu melihat orang yang berlari di sini tadi?" "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana lôn kalon ureueng lewat." Sulet peue jujur? Jujur, ma pat cit sulet Nabi? Hana sulet Nabi. Cuman tanyoe umat dibenarkan untuk sulet lhèe boh sulet. Pertama, sulet sidroe lakoe, sidroe inong bak lakoe untuk peuseunang até lakoe. Dan sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuseunang até peurumoh. Contoh lagèe nyoe, untuk tapeumangat, untuk tapeumangat ni. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh di bidang makanan, sulet sidroe peurumoh bak lakoe di bidang pakaian. Tu boleh. Contoh kalau na umpama kon. Nyoe contoh. Atau jak undangan. Tanyoe ka keumah ateueh honda. Ka hék tapreh meukeumah. Iteubiet, meulipo ma beudak aja. Cuba ayah hai kalon lôn, cuba kalon, cuba kalon tiga, cuba kalon tiga. Na meulipo beudak peue hana, na lagak lagèe nyoe na. Walaupun lagèe mak lampir rupai, jeuet takheun lagak. Ka deuk kupreh kah. Atau sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan, lagèe nyoe, bang. Kadang-kadang inong tanyoe, bang, meuaneuk cut. Tanyoe leupah tajak keureuja. Kadang magun inong tanyoe teulat. Dibloe eungkôt, kadang keumudian ditagun, laju ditagun ka poh 12 gohlom masak teuma bu tanyoe mantong bak teumpat keureuja. Lagèe nyan ditagun gulèe masang keueueng umpama jih. Keumudian bak teungoh iboh-boh sira, teungoh iboh-boh sira, aneuk lam pangkée dimeulawan aneuk siteungoh pak sira lagèe nyan. Umpama. Nyoe biasa teujadi kadang bak inong-inong tanyoe kadang karat-karat. Hana ipeumasak kon peulaén jih, sai ateueh uwoe ayah, peurumoh lakoe. Lagèe nyan di laok dek inong tanyoe di ujoe ka mulai rasa pet biôh. Ma meunyoe tatamah ie eunteuk hana nyum campli. Ma meunyoe lagèe nyoe ju eunteuk tatagun laén hana sép watèe. Alah, cok keusimpulan inong tanyoe, iboh ju lam cambong. Keumudian ipeuduek yup tudong. Tanyoe woe keureuja rhah jaroe rhah gaki keunan laju bak meja. Lagèe nyan takalon gulèe masang keueueng ceuriek kangkang keunan. Ka lhèe thon hawa tanyoe keunan ngon nyan. Ban takalon nyan, oh Tuhan, oh ya Allah ya Karim. Trép that ka hawa lôn. Taboh laju bu. Meunan taboh bu, hana pakèk sendok lé. Cambong ata peuteungoh, ha. Ya, ya. Nyan aduk. Tanyoe agam kon raya boh jaroe tanyoe. Ham en aduk. Lagèe aduk sumen. Cubiet biôh. Inong dari kalon keu dari jiôh. Ipeurati cit ka iteupeue masen. Lagèe nyan tateugon, taceukiek sigoe, tapeuteungoh langsong lam babah. Lagèe nyan trok lam babah masen tulo. Meumandang siat nyoe bak bintéh watèe nyan. Lileh i babah nyoe, lileh. Nyan hana teukab lé kuah. Ka masen. Ikheun lé inong tanyoe dari jiôh, masen biôh ayah itu membuah, oh, silap lôn bunoe, nyan jeuet meusulet. Hana that doh. Jeuet keu na. Walaupun nyan sulet. Hana that dah mak, hana masalah doh, nyan masen cit gèt, jih dapat jogo masen-masen. Kara jeuet membuah biôh. Sulet nyang model lagèe nyoe dibenarkan dalam syariat kita. Lagèe nyan, Pernah dilèe ibu, nyoe sejarah. Nabi tanyoe tiep beungoh geuboh ie untuk Nabi tanyoe oleh Siti Aisyah. Geuboh ie lé Siti Aisyah. Kalau istilahnya boh kupi. Dan Nabi lheueh geujieb kupi nyan teutap tinggai bak punggong glah Habiuk untuk geujieb lé Aisyah. Sabab pakon? Aisyah nyoe sabe geujieb seuh Nabi. Alasan geujieb peue? Tabarrukan, untuk cok keberkahan. Kira jieb seuh lakoe meurumpok beurkah. Ma ibu-ibu, bèk ibu kara-kara. Lalu Aisyah ijép seuh lakoe lôn, oh, cit kujieb. Lakoe tanyoe hana saban ngon Nabi. Meunyoe seuh lakoe tanyoe tajieb kon beureukat meuteumé seunak tanyoe. Tapasang oksigen inan rukok dumpeue jeuet bak jih. Sana lapan, sana lapan diputai. Sakura, sakura pih jeuet. Hanya bèk peusaban. Nah. Jadi bak saboh masa nyoe bunoe, bak saboh beungoh, Nabi lheueh geujieb ie kupi teupet mata Nabi biôh. Nyoe basa tanyoe. Hana geupeulhèh lé glah. Jieb ju, jieb ju, jieb ju. Aisyah geukalon. Ah, mana puduk-puduk kadang muh nyoe. Bukannya cit aja puduk. Nyoe ka habéh ni puduk-puduk hana keuneuk jok kadang uroe nyoe. Geupeutoe Aisyah. Ya Rasulullah, na lôn tuan Aisyah. Neupuduk glah, ya Rasulullah, rab habéh, ha. Jadi keupeue lôn puduk, lôn na sujép biôh, ha, jok lôn biôh. Kheun lé Nabi watèe nyan, Aisyah, beungoh nyoe Aisyah, oh, hana lôn jok seuh lôn keu gata Aisyah. Meugeumoe deungon Aisyah. Nang ganya, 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 ganya nyoe lé. Oh. Oh, nyoe hana lagèe nyan paki cit. Paki cit. Malu pat lôn tu'oh peugah lôn laén na lôn watèe nyan. Anjir salah kok mubiôk ni mah. Hana ka jeuet na. Hana jeuet Aisyah. Lôn pokok jih, oh, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah. Aisyah, meunyoe oh, cok ju. Lagèe nyan geucok lé Aisyah, geujieb. Meunan geujieb ie kupi nyoe kalau bahasa tanyoe, ditubit balek ie kupi dalam babah Aisyah. Kira jih ibu kalau bahasa tanyoe jinoe. Kon saka geuboh lé Aisyah, roh tuboh sira. Na beungèh Rasul watèe nyan? Tidak. Bahkan Rasul menyembunyikan kesalahan Aisyah, hana geubi jieb bak Aisyah. Ma Aisyah geulakèe jieb. Lagèe nyoe keu tanyoe lakoe, bah. Sigoe-goe taboh yum buet peurumoh tanyoe, bah. Kon buet mangat bak dapur dah. Ulôn hék meukeureuja lam blang Teungku, meunyoe tapeualoh-aloh bang hék bak dapur. Lam blang bisa tapiep rukok, bak dapur hana bisa. 24 jeuem inong tanyoe bak dapu, bak dapu, rumoh bak dapu, rumoh bak dapu. Giléng nyoe, picét jih, giléng jih, teugon nyoe. Nyang keunyan buet jih, toh nyang aneuk siat dimoe. Makanya lagèe demikian hargailah. Teukeudi masén sigoe-goe lagèe nyoe, masén sigoe-goe lagèe nyoe. Saba, raéh ju biôh-biôh. Man lilèh ibabah nyoe Teungku sampoh. Nyang nyan pajoh jih. Oh, hana bisa lôn pajoh lé Teungku, acok bu laén. Lagèe nyan. Nah, tanyoe kadang-kadang nyang keu lagèe nyan jih. Nyoe keuh nyoe penyebab karu. Hana taboh yum inong tanyoe. Kadang-kadang nyoe tacok keu beungèh bagah that. Masén tulo. Salah tuboh sira meunan. Buta kah? Saboh pak mah sigoe kabô. Kalon sira kon ngon mata ulèe, ngon mata gaki kalon. Bèk lagèe nyoe inong nyoe cit ka hé. Hargai dia baik-baik. Ha, lagèe nyan. Dah. Kemudian na sulet peurumoh bak lakoe, jeuet cit. Toh contoh sulet peurumoh bak lakoe. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu dibloe bajèe lé lakoe tanyoe blang Pidie. Meunan lewat i, meunan lewat. Dikalon bajèe beutipajang bak aneuk patong saboh. Timang teuma bajèe nyang ngon peurumoh i rasai. Kalon lé lakoe tanyoe, ai, nyoe lagak rasai bah keu tabloe ju untuk inong lôn. Hai takalon meudaster-daster sabe-sabe. Kadang ék gèt disok, timang ukuran double X. Cit emang drom tamong lah nyan. Peuet sagoe timang. Ma warna mirah. Bloe jilbab siôn, nyan pih mirah. Bloe sulop sipasang, nyan pih mirah. Pokok jih meunyoe tadong lam uroe seulala kok kalon. Itanyoe umpamanya paleng banci keu warna mirah. Lagèe nyan iwoe lakoe tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kubloe bajèe keu kah biôk, na teurimong péng biôk, na kubloe ju bajèe kah siôn." Galak lôn kalon bak aneuk patong. Ma aneuk patong ah, oh putéh, maika hom. Ha, ya, ya. Itanyoe ban tabuka lam plastik, dum baca keureutah koran, ban takalon mirah lah ma, takheun. Mirah, i baroh nyan mirah. Ikalon lé lakoe, "Hana galak kah warna mirah, ha?" Jeuet meusulet, galak lôn, ayah, galak that lôn warna mirah. Hana bajèe gob laén lagèe nyoe lagak, daripada si brok. Jeuet meusulet watèe nyoe. Boleh kita berbohong, tak berdosa kita ketika itu. Daripada deuk karu tanyoe, ka hék dibloe tameudakwa mah. Nyoe macam bajèe keupeue adok, nyang kongkon keu bajèe. Biasa tanyoe inong, oh. Kadang-kadang weueh até kamoe agam, kadang trok bloe keu awak nyoe, weueh até kamoe. Cuba peurati. Goe sulop kadang di pasar malam, po soe kadang di pasar murah. Kalon tanyoe, ban takalon. Sulop na, kalon na. Tadi saboh na, cik nyan ujong ipon ni. Tadi saboh na. Peuet limong agak, ya, agak murah bunoe. Cok ju peuet limong, cok dua pasang. Lagèe nyoe sulop peuet limong. Nyoe biasa, oh. Nyoe biasa sulop peuet limong. Engkong-kong keu kujak. Padahai kamoe ikhlas watèe nyan untuk bloe keu awak nyoe, Ibu. Ikhlas kamoe watèe nyan. Maka di ketika inilah boleh seorang istri berbohong. Walaupun hana paih sulop ata nyoe, gasak-gasak ju gaki keunan. Mangat bagah putôh. Gah bloe laén. Geuh nyan jih, jeuet meusulet. Nyang keudua, toh sulet nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe, yaitu sulet tanyoe nyoe untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Na dua droe ureueng teungoh mupake, dong teungoh jeuet meusulet, jeuet. Tujuan tanyoe untuk tapeugèt awak nyoe dua. Boleh kita berbohong ketika itu. Jeuet meusulet. Nah, geuh nyan. Nyoe biasa dipake ileumèe nyoe oleh pemimpin-pemimpin. Ai jak keunoe teuk ipeugah di sinyoe laén, ipeutrok bak sinyoe laén. Tujuan untuk peugèt, peugah di sinyoe laén, ipeugah di sinyoe laén. Lôn paki bamai rumoh alèh. Pakon po mupaki rumoh alèh apo? Apa hang paki? Sombong sampôh. Laén dong maté kalau malu sakét lu até ni. Orang maté tu mupih aku guna wa bak idong pèng. Oh. Tajak ma bak nyang sidroe tu. Teungoh beungoh tajak bak nyang sidroe tu. Pakon dek mupaki ngon po wéh, oh, jih. Baroe-baroe teh, ha. Ma'o ka. Hajam sampôh. Kai teupeue tanyoe seolah-olah tanyoe ureueng hana mangat ikheun-kheun keu tanyoe. Ilôn nyoe cit ureueng hana po, tapi meunyoe ikheun-kheun keu lôn hana bisa po. Kubu kutuang laju. Wah, watèe nyoe jeuet nyoe. Tajak bak tanyoe sigoe teuk, tapeugah bak jih. Ka lheueh lôn meurumpok ngon pipi nyan, ipeugah bak lôn meunyeusai that mupaki ngon kah. Peulaén lom, oh na kayém-kayém tatulông jih. Padahai hana ikheun nyoe. Peugah meunyoe teukeudi ku meurumpok bak rot item seunyum mantong ulakée amphon laju bagah-bagah. Ipeugah bak lôn, padahai hana ikheun. Jak ma bak sinyoe. Kali peugah dek pua bak lôn pi kong, kong peulaén lé peugah jih, oh, meunyeusai beungéh ureueng nyan na. Na sadar watèe nyan, kong peulaén lé kira ipo getah bawang lam até ai. Maka teungoh sakét that até kira ai. Jadi peugah kon nyoe peugah bak lôn nyoe meurumpok jih bak rot ngon kah, meunyoe ka tem seunyum mantong jih dilakée amphon jih bagah bagah-bagah. Tapeusulet. Ka tem meurumpok bak rot dua-dua. Kon sama-sama lakée amphon, nah. Lagèe nyoe bandua disujud keunan. Tapi tanyoe nyoe keuh nyoe nyang han tatem, Ibu. Nyoe keuh nyoe nyang han tatem. Tanyoe kadang-kadang tukang kompor, tukang lak-lak mirah rueng. Pakon bom kamu pakai rumoh alèh baroe bak hajam sampôh. Peugah lagèe nyoe, disuot lagèe jih, han kali gamen tu, oh, keu po lôn kali lah cit moji kau tiga. Tatamah teuma su'um go. Ah, nyoe, nyoe. Ah, nyoe boleh kita berbohong. Yang ketiga, boleh kita berbohong untuk menyembunyikan seseorang ingin dibunuh, tapi belum hadnya sampai untuk dibunuh. Nyan jeuet nah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dah lah, ya. Nah, tahu persoalan dasar itu penyakit daripada iblis laknatillah alaih. Meunan geupeutamong tanyoe dalam roh, dalam tuboh tanyoe, ibu bapak. Umu 4 buleuen 10 uroe, lheueh nyoe keuh, inoe keuh tanyoe meujanji ngon Allah Taala. Watée nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe nuraka. Watée nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe syeuruga. Nyoe, wahai hamba Lôn, meunyoe gata taát, nyoe balasan. Meunyoe gata maksiat, nyoe balasan. Padit umu gata lam donya? Kemudian padit raseuki gata seulama lam donya dan kiban keuadaan gata seulama lam donya. Ka lheueh na peujanjian tanyoe ngon Allah, ibu bapak. Na nyang seubahagian tanyoe, ibu bapak, dilée meujanji ngon Allah Taala, "Lôn, ya Allah, meunyoe lagée nyoe keu azeub Droeneuh di akhirat singoh, ya Allah, lôn 'oh han udeb lam donya, ya Allah. Han lôn udeb lam donya, ya Allah. Lheueh lahé meuninggai ju, ya Allah, sigoe mo meuninggai ju. 'Oh lôn woe bak Droeneuh, ya Allah." Watée nyoe, ibu bapak, maka jih na sidroe-droe ureuëng nyang meulahé, meunan lahé aneuëk, sigoe a meuninggai. Pakon meuninggai? Bukon salah dokto, tapi peue cit? Karena memang dia tak ingin melihat dunia ini. Makanya nyoe han jeuet keu até tanyoe. Meunan aneuëk tanyoe nyang keunyan sineuk, keuneuk lahé umpama jih, meuninggai, hana weueh até. Pakon? Cit aneuëk tanyoe han udeb lam donya. Pakon? Takut anak kita ini kepada azab Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang seubahagian tanyoe meujanji, "Ya Allah, lôn umu 40 thon dong, ya Allah. Teukeudi lôn maksiat-maksiat umu 40 singoh, ya Allah, 15 thon, berarti 25 thon lôn masih hana trép lam nuraka, ya Allah, lôn jeuet 40 thon dong." Maka na seubahagian lakoe tanyoe, ibu, nyang meuninggai umu 40 thon. Dan peurumoh tanyoe na nyang meuninggai umu 40 thon. Pakon? Ka janji inong ngon lakoe tanyoe ngon Allah dilée 40 thon udeb dalam donya nyoe. Ka janji tanyoe ideh. Maka meunyoe sadar tanyoe nyoe keunoe hana peutapeusalah Tuhan. Kadang-kadang lakoe tanyoe hana sakét, ka teuadé. Teugrok ngon kupi, kup, habéh. Kadang-kadang lam teungeut meuninggai, hana sarang tameuranggong takheun keu Tuhan. Pakon keu lakoe lôn dak deuh ikalon lé malaikat mawöt. Padahai lakoe si pulan ka larab ka sakét, pakon hana jih ilée. Maka peue gob? Igob ka janji trép. Maka lagée nyan jih, beutasadari tanyoe. Tanyoe ibu bapak ka lheueh janji mandum ngon Allah Taala. Cuman kita lupa dengan perjanjian kita ini. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeuteuntée bandum nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umu 9 buleuen 10 uroe, lahé geutanyoe watée nyan keunoe u dunia. Ha, beranjak biôk-biôk, dari ubit rayeuk, biôk rayeuk, biôk hingga dewasa, maka dalam kehidupan tanyoe lam donya nyoe, ibu, bila ingin kita selamat untuk pulang ke tempat kita nantinya, yaitu alam barzakh, nyoe tanyoe lam donya nyoe, ibu, ka alam nyang keulhèe. Nyoe alam nyang keulhèe. Akan na dua boh alam.